Nénten wénten gumanti manah titiang. Sentokang kawisésan duéné. Amongkén ja duegé. Nggih, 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 mlinggih, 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 sareng sami mlinggih, mlinggih. Suksma, suksma puniki, mlinggih, mlinggih, mlinggih. Nggih, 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 nggih. Nggih, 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 nggih. Mlinggih, mlinggih. Mlinggih, mlinggih, mlinggih. Bek, bek, bek. Inggih, suksma, inggih galah puniki kapica ring titiang pinaka pangayah iriki. Kaping ajeng minakadi Ida Betara Sesuunan sané gumanti suciang titiang. Taler Iratu Angga Pinandita sané sampun ngamargiang indik upakara pabersihan watangan puniki sané gumanti suciang titiang. Nah, titiang pinaka pangayah iriki nyadé iriki ring Pura Taman Sari, kaping ajeng ngaturang suksma menawi ta Iratu sampun nyaksiang indik ilén-ilén sesolahan iriki sané magenah ring Pura Taman Sari sapunika. Nénten wénten gumanti manah titiang iriki pinaka pangemong, maajum-ajuman, mabangga-banggaan, nénten wénten gumanti. Gumantiné puniki wantah ngamargiang indik Ida Betara pacang napak siwi utawi napak pertiwi. Nah, ri sajeroning punika patut ngawéntenang asiki, inggih punika sesolahan. Sané kaping kalih, calonarang mawasta jangkep punika ri sajeroning sané sampun kabuat punika ri kabaos panyalonarangan jangkep, patut ngawéntenang watangan sapuniki. Nah, punika mawinan titiang purun puniki, napi wastané, ngawéntenang indik watangné. Gumanti ri sajeroning punika piteket utawi pititis nénten wénten tios wantah sida ngardi karahayuan santa jagat dita sareng sami sapunika. Nah, ri sajeroning pangundangan punika wénten punika sané kabaos darma kalawan adarma. Nah, né mangkin titiang matur puniki nglantur menawi ta ri sajeroning Ida Dané sané wikan widagda, sané nglarang aluh nesti anrangjana, pamekas nglarang pangiwan, nglarang aji ugig. Nah, puniki asiki sané dados pantang taruhan puniki Ida Sesuunan. Sané kaping kalih puniki watang duéné kaping ajeng. Kaping tiga, nah, titiang pinaka pangayah puniki nyadé riki sentokang kawisésan duéné. Amongkén ja duegé manusa sakti sané nglarang panestian aluh anrangjana. Ngiring sentokang sané mangkin sapunika. Nénten wénten napi wastané wates. Sanuna sesuunan puniki nyejer ring Ida Betara ring ayun. Titiang nénten makirig tapak sapunika. Ngiring sentokang kawisésan duéné. Malih pidan ja punika, nah, titiang pinaka pangayah riki. Inggih, kadi sapunika gumanti atur titiang, pamekas puniki tegesang titiang. Ring manusa sakti sané nglarang anesti aluh anrangjana, pamekas nglarang indik pangiwan, nglarang aji ugig, ngiring sentokang sané mangkin. Puniki tukang undangé puniki rerap. Ampura puniki titiang nénten ngelah utang niki, ngawak kénten, ampun mabaos kénten. Niki saking lascarya puniki manah titiang kénten. Nénten wénten gumanti napi wastané mabangga-banggaang. Ngiring sentokang kawisésan duéné, malih pidan sapunika ten wénten bates. Sanuna suécan Ida Betara riki ring ajeng ring Pura Taman Sari. Titiang nénten makirig tapak. Kadi asapunika sida antuk titiang matur, pastika sampun ri sajeroning atur titiang makuéh nénten manut ring atur. Nah, titiang lungsur geng rena pangampura menawi ta puniki wénten puniki sané pinaka jan banggul Ida Betara, pacang wénten atur urusan. Inggih, suksma niki ring galah duéné. Titiang pinaka ujan banggul riki Ratu Mas. Kaping ajeng nunas nugraha titiang ring Ratu sesuunan sané malinggih-malinggih riki ring jagat Pacung sami. Taler sesuunan sané malinggih riki ring Pura Taman Sari. Titiang pinaka anggen Ratu ujan banggul, mugi Iratu mapica urip titiang panjang. Taler sakeluargan titiang. Inggih, sapa sira sané nglarang aji ugig riki ring Désa Pacung? Ketua Ageng sampun niki inggih, pilih niki. Watangé dados titiang Ujan Bangor Ratu Mas tan makirig setapak. Malih pidan ja niki, jaga tiang. Ngidang tiang ngalang. Madué guru, madué grup, Ketua Ageng jebos nggih. Ampun saking dumun sampun nyobaan tiang, kondén nén karuan makirig. Kondén ten magésér nang bedik niki. Mara batas dadi bojog, dadi céléng, dadi sepéda, basaba. Suba nyakitang timpal, mlegenang timpal. Ni jani centokan dini, pilihin ni bangké apa Ujan Bangor Ida waé. Inggih niki santukan galah dué sampun niki minab, menawi wénten atur titiang tan manut ring kayun, titiang lungsur geng sinampura. Puniki ring puniki sisi kelod puniki mangda dikosongkan puniki, malih pisan titiang nunas puniki ring sisi kelod mangda dikosongkan puniki, duaning watang duéné pacang mamargi sapunika. Di tengah, di tengah, nggih. Oh, titiang nunas ring penabuh, mangda siaga, indik nyanggra puniki watang duéné. Hei!